أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Part onnán lamba ói zagonor zoriya onorare yián ammare añí part 272 lombor part. Yián ammare hotá hoi diyum inshallah. Te internationalor hóbor kuccu tái giyé goi. Internationalor hóbor gán onorare añí fisótti zaiyóre hoiyum inshallah. Aguti onorare añí kuccu voice funai, beci dorkari voice. Te onora voice gán funi so. Sai mari ori mogos. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bodda sar, keén aso? Gom aso? Alhamdulillah, Allah hobe gom raikké. Toi, eçé de hóbor, hóbor mazé de beca beci funira edin na hailla guru bottu boilila neli. Sóitamon bodda juwe ne mari. Toi, zenno ar usu Israil asé ya. Ibar leader zenno Abu Jahil Nur Salam de Narendra Modi nicca asé, sino to one. One demma mamma tago lowa to lowa, añí bout din hotá hoilam, ar ei loi onore beci taalukat accíl na hisafe. Te group ot na hisafe añár clip kintu group ot di fariba. Zenna kune selin loi ri, ete selin loi giyari ar dojjali ri. Thankinna loi ri, ar thunkinna thankin hodde hite loi ri, e loi miliballa saat de kiyólla. Ei, tura tura daiyori bidecot giyo goi. Kune selin gar dora thankinna. Tura e loi ri zedun e iye. 2016 lóti e hódiba 2019 ot taccé lóti zedún Rohingya jan hári giyói. Ar sai hom fara zaiyóre uggúa Mog maijjé de asé uçái. E begairotor fuain. Tuáñrare de añárattú de gujja dóri fua fore. Zenno Jafor Safore fura félaiye, zenno Abu Jahil Nur Salam asé. Tuáñra itarattú bait óiyo, munafekottú bait óile, hondilla óibo de ín añárattú tuáñra zainna. Tuáñra añálla, tuáñrattú añára, tuáñrare barbar hoidde, añárar maa baf kempot asé, añárar rotonor mazé añára así, añára tuáñrare mesej didde, tuáñra añálla ham no goijjó. Tuáñrare añára ki no gorí, Moggot no dóri, Moggot dóri bolla aró beci asé de talla gorgói. Bangladecor zobinor mazé zun asé Rohingya, húnolla tuáñra ham no goijjó, begairotor fuain hoçiye, munafekor fuain hoçiye. Hé? Haya, corom duniyar mazé uçá enken nai, uçá turar baf maye turar uçá kafer, kaferor sufot loiyóre zonom dil falla uçá, mogos suda falla uçá. Allar nobiye tiyan no ho. Allar nobi hoiye de hondilla, aijja Folostinor mazé 16 lak manúic, 16 lak hoto házar, hoto cót manúic mori giyói, cóhid ói giyói nizor. Toi tuáñra inna tohón ki begairotor fuain? Hé munafekor fuain, dojjalor fuain. Thunkinna, thankinna. Baad ar uggúa onjo Anuar hodi tiya, suezar. Uçá begairotor fuain, tuáñra nila kalla untu, untu Israilor fua wazan na, Zullikka Israilor fua Ibrahim asé, ita hailla lóti TikTokor mazé aiyóre inka goró dóro. E begairotor fuain uçá. Zullikka añára no sini de niki? E añára uçá TikTokot aiyóre hondilla, tore sine de maincé attack goré de begairot. E Ibrahim natto uçá, tore sine de maincé attack goré de, no sine de maincé tore attack goribo na. Begairotor fuain hoçiye uçá, haya, corom, duniyar mazé Allah taala uçá, tore kiccu no rakó uçá. Lendir fuain ókkol uçá, turar maye uçá, turar maye turar Islamor din, din, din. Zonom no de uçá, zonom no de, etolla tura aijja niloi de kaferor batton toni bajjo gore, begairot uçá, Yuhudir fuain uçá, Buddhistor fuain uçá tura. Héça asé de begairot hátiyar dóijjo no zongolor mazé, tolerant goró no, híba híba misana. Kengori hók no de turar da hók na. Héça asé de munafekor fuain, dojjalor fuain, turar engori hoó de Rohingya ye. Eh? Haya, corom kessú nai. Sá, tui kinna? Tora buijjó na? Dec sura hálat de hon dibo tora sá, sá Rohingya. Buijjó na? Arkanor zobinor mazé tura to háma Mog bagille mille aiba. Turar mogos sai mari ori mogos 70 doroja goribo uçai. Begairotor fuain hoçiye. Thunkinna kune selinge uçá. Hotá añára hotá gobile gofogge. Eça suidir fuain uçá. Hotá de beci boddaiya ne boddaiya. Hé? Boddac gori no fari ne. Munafekor fuain uçá. Tuáñra to Rohingyalla ham, Rohingya hozone tuáñrare support goré de. Hé? Tuáñrare online or mazé añára sai no ne. Hé? Haya corom kessú nai uçá tuáñrattu. Munafekor fuain hoçiye. Cúndor gorí, asté gorí turar maa bafottú, turar báiyaindóttu tura fusár gorí soó na. Haya corom turattu asé né nái? Ikkán dila kella gorór, hoto muzulum koum loi. Untú ar giya Israillar, zenna Zullikka Israillar fua Ibrahim Kukulinga, ítara hodún Bangladecor zobinot sawa. Bangladecor sorkar ibá ki 1000 bosór kanun asé né Bangladecor hókumot? Hoçé zaiba de tuáñra beçai? Allah zodi E Háfez Ataullaye hoódde hotá zodi Allaye zodi kobul goré de óile, tuáñra hoçé zai hozom óiba de, aññí to bicí báfir tuáñralla. Hé? Tuáñra aijjó online bút goillé héçe yó tuáñra nakamiyab ó, tuáñrar koume no far. Tuáñrar Allah taala háya corom kessú no don, no don, bazi ola. E ki endilla hotá nizor koum bóle ya? Cúndor gorí milse na. Zenne ARSAr jomat asé, íba keéngorí hók luwa foribó de, Abu Ammar to ine study asé no ni? Abu Ammar zano no ni? Cúndor gorí híbar loi mil. ARSAr dhoóñr namaz zedún asé, ARSAr boro boro commander un loi mil. Ruáingar fuaindóre hátiyar dóra, zenne uçá Allar kosom. Cóñçottu dhoóñr loi de uçá, kune selingar de thúm cinná. Ar suye honnán to keda Ruáinga koumolla fari goijjé, tuáñra dahó sai. Añára to sogóne dekí de tolla na aijja, ar suye noóile ar hóti goijjé de né? Ar fator bát kari háiye de né? No. Ar suye Ruáinga koumoré zeddúr zulum gorá foré héddúr. 1909 mazé gorí félaiyé. Ítara 88 mazé hátiyar dóijje, 89 mazé, 80 10 mazé tará Ruáingaré zeddúr zulum gorá foré héddúr gorí félaiyé. 89 mazé. Tará 80 mazé hátiyar dóijje, aijja ho bosór? 25, 40 bosór ói zargói. Mane añára gura gura. Añárattú gura gura fara ta foijje. Ín genocide noó niki? Ar suye honókka bála ham goijje, zeddúr Ruáingar gom gom mar fuain cóhid gorí félailo. Ei Abu Jahil Nur Salam loi de Narendra Modi nicca loi. Hé? ARSAttú aró 20 bosór mara foribó. E thúm cinná. Hé gairotor fua. Munafekor fua. Dojjalor fua uçá. Kune selinga uçá. Beadofor fuain uçá. Hé? Tuáñrar maye tuáñrar uçá gairotor fuain loi Islamor kúllo zonom no don, begairotor fuain. Bak baki iti hondilla cókticali óiye de. ARSAttú uçá saigguá maincé uçá lorai duniyar matá matá gorí de. Tuáñrar decóttu hóbor no fo niki? Munafekor fuain. Háiwanor fuain hoçiya, dojjalor fuain hoçiya. Munafekor fuain uçá, moilla uçá, tuáñrare Allah taala Feruwanor hátar tulibo uçá, musolmanor hátar no tulibo. Zeddúr Ruáingar gozob loi uçá, tákor uçái. Begairotor fuain. Háiya corom kessú hoó de, añáráre hon maincé hoó de, tuáñrare uçá sine de maincé hoó de ri. No sine de maincé hoó de, tuáñrare aga gujja no sine, attack gorí aiyé niki? Untú giya Zirulikka Israilor fua uggwá asé, Ibrahimor natta uçá, tor sokol lan saic na uçá, Yuhudir fua uçá, direct Israilor gusthir dóilla uçá, tuáñrattú Israilor subot fari giyé uçá. Tuáñrar sokolor mazé nur asé né? Beadofor fuain. Buijjó né? Sai táko na, tuáñrar Ruáinga koume keén goré. Entezar goró. Tuáñra yó hoddúr gorí faró, Ruáinga koume hoddúr gorí faró sai. Arkanor zobinor mazé Allattú zodi Islamor din furaito mone hoó de, Islamor din sokaito mone hoile, belkul tuáñra kessú gorí no, Allattú gorá foribó. Buijjó né? Munafek fuain, hoto bosór munafiki gorí faró sai. Allah beggúnore háir gorouk. Buijjó né? Bodda iín ekká gurufot diyó. Begairotor fuain iín ar bordac goittó mone no hoó de iín. E ki? Mozolum koum hodún enka goré, Mog bagi ki íba hondilla cókticali óiye de ite? Há? Bormar politics buzé né ine? Beggún Mogor fuain militaryr mazé cylinder óiye, e mazé goillói. Bura sur ói giyói, nica hái roi zagói. ARSAr fañs zon maincé 20 30 zon ere mari ore dóngco gorí fare. Héndilla eri. Genocide godfather, ítaralla case kúla foribó de Ruáingattú. E kune sele giya Allah ya. Lazai Allah, mezai Allah ya, buijjó né? Iín ar Ruáingar háiyan. Háiwanor fuain hoçiya. Dua goijjó, assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mabain. Aca gorí añára onora ze zendar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli. Yar bade ere social media maze kissú photo wagaira, video wagaira dumude dehá zar. Rohingyar activist ókkole bole online maze aiyóre tará bole Zoom conference goijje. Zoom conference goijje de hínore de asé hítarar kissú tabbi ókkol, dalal ókkol ere social media maze asé de. Hítara hín loiyóre de asé ere koumore ki buzá doijje. Hóde Rohingyar activist ókkole hóde Zoom conference maze aiyóre de asé, Zoom conference goijje online maze aiyóre. Ítara hóde koumor mutallek hóde beci cúndor báfa sinta gorer koumor zimmadar ókkole. Hóde ítara hóde koumottú hóde PDF toiyar gora foribo, PDF laibo. Ar uggwá strong uggwá tonzim laibo, hátiyar doijje tonzim, uggwá strong tonzim toiyar gora foribo. Main hotá óilde Mog bagi ókkol loi de asé tará moto cúndor gori boitók goribo, uggwá special boitók goribo. Mog bagi loi de asé agreement goribo, wagaira, wagaira, wagaira hotá. Activist namor uore zará asé, ítara hodún tabbe ere online maze asé diya, social media maze ítara hotá hín hoó de. Kissú hotá fúnilam, mor bái, hínor mutallek dui sair hotá hoitam mone hoó de ki zano ni? Ei ziín activist namor uore Rohingya koumolla ham gorer buli hoór manúic iíne, foila cúrur maze, añí hodún hoi félai de hotá hín hoiyé na. Alliance committee hoiyé tará banaiye 16 zon, 17 zon manúic. 16 zon, 17 zon manúic, tará uggwá alliance committee banaiye, alliance committee banaibar agottú tará ki hoódde, koumolla ham goríbou hoiyé. Alliance committee r foila kodom hoçé? Zero point or maze. Hodún Rohingya mozolum koum, Arkanor zominor hañsal loiyóre, bukot loiyóre, boi roiyé Arkanor kúci bólibolla. Íinoré tobah de borbad gorí dilo alliance committee r íbar ham, buijjó né? Foila kodom. Dusra kodom óilde, Mog bagi loi miliyóre de asé, Arkanor zominor bútore goli, hókkor jamat zibáre fura Rohingya koume banaiye, híbare tobah gorí dibolla buli, deikkó onora. Arkanor zominor bútore goliyóre de asé, ítarar loi fight goijjé goi, ulta fiça hái de asé, kissú mori giyé, kissú dai Bangladec aigiyé. Íba dusra kodom. Tesra kodom óilde, Rohingya refugee camp or maze de asé, zina haram gorí felaiyé, dekó raijja foijjonto. APBn fulicore de asé foicá di kini, ítara camp or bútore zendilla zulum gorí faijjé, hátta aijja foijjonto gorér. Tóile íba óilde tesra kodom. Tóile iín bekkín gorí baade yó tará kamiyab ói no fare. Ahérottí zaiyóre, edinna, e ruzar age zaiyóre, tinnúa manúic deikkó, añí nam no loir, iín ganda manúic, iín nam lowa no forer, sinó bekkúne. Ítara zaiyóre de asé, Rohingya refugee camp ottú 50,000 Rohingyar fuaindóre Mog bagi Thumen Naing loi de asé, Lamar maze de asé, tará boiçók boi, Ali Kodomor, APBn fulice tarár maze sáñt di, héngorí, ítara Mog bagi loiyóre 50,000 Rohingya fuaindóre Mog bagi loiyóre milai di. Hotá yián añár mukottú hoóidde no, Borma hókumotor midiyattú Zaw Min Thaung or mukottú hoóidde onora fúinno. Buijjó né, ehón fura duniyai bekkún óigiyoi hóbor yián. Te ítara yián goríyore, ebbe ahéri plan ítarar. Tar baade yó deikkó onora Arkanor zominor bútore aijja hailla bútore udda, e Mog bagi loi de asé, ziínoré milai diyé Rohingyar de asé, Rohingyar Mog ókkol, en hóbor diri. Deikkó onora hátta aijja foijjonto ítarar hálot hondilla ór. Te iínor maze ítara de asé kamiyab ói no fare. Yar motto aiyóre online or maze aiyóre ítara Zoom conference gorí ítara ki hoó de, hoó de añárattú PDF bana foribó, strong hátiyar dóijje din laibo, strong tonzim laibo, hásatan Mog loiyóre arekbaró bidi gora foribó, añárattú de asé agreement gora foribó. Hotá iín hoónor motolob ki zano né? Yar agottú zedún goijjíl, Rohingya koumolla ham goríbo hoi, bekkún onora añí dehái di iín goijjé diya. Koumor ham honó goijjé de nái. Koume zibá hókkor jamat banaiyé, strong party, hátiyar dóijje tonzim, ibá koume banai felaiyé, ítara báfa sinta aijjó gorédde hoódde. Ekin koume banai felai, ham uddá gorí fele. Buijjó né? Ítara íbare tobah goríbolla. Ze duggún yar age goijjé, dehái di iín ó, ehóno ziín goríbo hoóra, e Zoom conference goríyore, iín ó ódode tonzim híbare tobah de borbad goríbolla, ítara ibá step abbar noiya gorí loiyé de. Hotá fura Rohingya koumottú buzá foredde. Zedún ítarar age plan ókkol accíl, iín bekkún ódode koume banaiyé de, ARSA halekinore tobah de borbad goríbolla ítara gílo goijjé yó. Haleke kissú tarar ekkán bigari no fare. Añára dekí de ARSA hoóde tonzim agottún aró strong beci ói giyé, ar alhamdulillah, aijja kailla dekór onora. Yar baade ítarar plan bekkún fail ói zai baade, ibá areggwá noiya plan loiyé de, online or maze aiyóre Zoom conference gorí koumore message dedde. Hé, íbar main hotá óilde Mog bagi loi zibá abbar tará left goríyore de asé, meeting goríyore agreement goríbo hoór, ibá ítarar main moksod ibá. Ibá kiyólla hoódde hoi fare né? Military dumraiyóre Arkanor zominor maze Rohingyare Rohingya hoiyóre hók loi dibolla no. Yián fura koume buzí yó faro. Ítarar moksod, yar age zedún goijjé, ehón gorér, mumkin ki goríbo de. Ódode koume banaiyé de, halekin hoódde, ARSA hoódde tonzim íbare tobah de borbad goríbolla. Buijjó né? Haleke híbare Allaye hefazot gorér, mumkin goríbo, híbare fura koume banaiyé de. Ítara aijjó báfa sinta gorédde hoódde. Koume banaiyóre koume ham uddá gorí feler. Buijjó né? Ítarar zubanor maze, ítarar sogor maze Allaye ki diyé hoi no fari. Ehór hotá ítara hoité ítarattú ki dhor lagedde, ki corom lagedde, naki hínsa lagedde, ekra lagedde, keénte hoi no fari. Asé de Rohingya koume banaiyé de tonzim híbare strong goró. Hotá yián kiyólla tarár zubanottú no neler. Yián kiyólla no neler. Ó Rohingyar, ei, ki hoitam tuáñrare yá? Gundha ókkole hoó foredde. Tuáñrattú hotá yián kiyólla no nele. Bout bar gorí sailé zano né? Bout dhila gorí sailé zano né? Fel baade fas ói faijjó né? Tui muúmikká zibá gorór, tuáñrattú hoó foittó de ki zano né? Tuáñrattú, tuáñra zano ki hoó foredde yián no hoór. Koume dahái dedde. Abu Majid hoódde, koume dahái dedde. Tuáñrar galottú hotá uán nelo. Zibá koume banaiyé moidanor maze asé, ARSA halekin hoódde íbare mozbut goró. Híbare mozbut gorá sára koume hók no faiba, Arkanor zomin zai no fariba. Rohingya koum. Hotá yián hoói do. Tuáñra zetodin hotá yián no hoó, buijjó né? Ó tuáñrar gandá plan in honodin fas no óibo, kamiyab no óibo, hotá buijjó? Ó Rohingyar activist namor uore Rohingyar háin ókkol, Rohingyar gundha ókkol. Zeto dhoilla goríba goró goi tuáñra. Zoom conference no. Buijjó né? Zeto dhoilla tuáñrattú conference in goró goi. Haleke tuáñra ziyán step loiyó, tuáñrar plan program zenan yián koume zani fare, buzí fare. Tuáñrar plan koume zonno banaiyé. Tuáñra yá aijjó báfo de, strong hátiyar dóijje to toiyar goríbolla. Lekin koume yíare bout age báfiyóre banai félaiye, moiddír maze ham uddá gorér. Tuáñrattú íbare tobah de borbad goríbar tuáñrar moksod, tuáñrar plan program. Buijjó né? Tuáñra age goijjíla de bekkún fél ói baade, yían noiya gorí abar style lof de. Tuáñrattú yían goríbar bezai koume dahái didde yían goró. Tuáñrar zubane hoói no faredde, lekin dile hoór. Koume banaiyé de tonzim, Alikin hoódde, ARSA hoódde, híbare strong goró, aró strong goró. En hoó, en hoó sára tuáñra honódino tuáñrar plan age no baríbo. Omi omi ói no faribá. Buijjó né? Yían hoó foribó tuáñrar mukottú hámaká. Zetodin fán yían no hoó, tuáñrar zeto dhoilla plan asé, ín bekkún félaibó. Yían Abu Majide hoódde no, fura koume hoódde. Tuáñrar zeto dhoilla plan asé, muúmikká e fisót goijjó de, ín de fél ói giyói goi. Muúmikká zeto dhoilla plan ókkol goríba, ín bekkún honódino fas no óiba, fél baade. Illa ekkán rasta asé, yían ki zano né? Ziyán koume iktiyar goijjé. Koume zibá tonzim banaiyóre Arkanor zobinor maze hattá aijja foijjonto 6-7 bosór fán ítarar Allaye hefazot gorér, ítara mouka loile ham gorér. Dekór aijja ailla uddá. Íbare support gorá sára, buijjó né? Tuáñrare hoóidde hás gorí. Koumor namor uore activist kúla de ítarare hoóidde. Buijjó né? Tuáñra mukottú hoó foribó. Fura koum, tuáñra zibá tonzim banaiyó, íbare strong goró. Íbare strong gorá sára honódino Rohingya koume hók no faibó, honódino Rohingya koum Arkan zobinor maze uwá zai no faribó. Yían hoói do. Yían hoó sára tuáñrar zeto dhoilla plan banaiba, hín fél ói zaibó goi, honódino kamiyab no óibo. Hotá buijjó? Ar dalal ókkol, dalal ókkol zin ere social media maze ítarar hotá loi urór, koumor zimmadar banai dór ítarare. Ín tuáñrar ki hoitám, Afganistanor uzu saiyó ek nozor, buijjó né? Añí beci lamba no zair, baiththá gorí dahái diyé dinar mamala. Afganistanor uzu saiyó ek nozor. Afganistanor Amerikare support goijjé de hínor uore ki hálot guzoijjé, plenor fagor uore boi zaite, bútore nuarer de Amerika daibar somot asé, plenor fagor uore boi, fangár bútore goli, héng gorí uddá dai no fare. Buijjó né? Plen urhan diyére bekkún zori fori mori giyé goi. Buijjó né? Deikkó de hálot. Tuáñrar zin dalal ókkol asós. Buijjó né? Ere social media maze de asé baiya hoódde tuáñra ya, tuáñrar hálot endilla óibo din sai táko, buijjó né? En no goijjó, hók gorí uraiyó. Tuáñrar dile hoór, lekin zuban no kúle de, tuáñrar to zuban kúla foribó. Koume banaiyé de tonzim íbare strong gorá sára Rohingya kamiyab no óiba, yían hoói do, yían hók hotá de. Yían hók de. Ar tuáñra zedún gorór, ín bekkún batel. Ín honódino kamiyab no óiba. Buijjó né? Koumor support sára, koumor ettefak sára, koumor unity sára, koumor mocuwara sára, tuáñra zeto dhoilla ham goríba goró, honódino tuáñra kamiyab no óiba. Yían guarantee diya hotá, buijjó né? Añí arekbar hoóir. Decór bútore asé de koume banaiyé de tonzim íbare strong gorá sára Rohingya koum kamiyab no óiba, ítar íbare strong gorá yían hoói do. Buijjó né? Yían hoói do, yían maze faida asé de. Buijjó? Allaye onorare hedayet gorouk, musolman hísabe yían hoór do. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.